Hai semua, malam ini aku mau buat resep obat batuk kering. Nah, resepnya hanya bahannya 1 sampai 2 buah jeruk nipis. Jeruk nipisnya dicuci, jangan lupa. Terus kita belah dua. Aku pakai satu aja kali ini. Oke, sama madu. Madunya 2 sampai 3 sendok makan, dan juga air 200 sampai 300 ml. Airnya cukup air hangat, karena kalau air panas madu kan nggak bisa ya kena air panas, jadi yang baik air hangat. Oke. Ya, cara buatnya, nah, jeruk nipisnya diperas, aku pakai saring. Ya, pakai saringan. Oke, aku tambahin garam Himalaya. Yang belum tahu garam Himalaya, kayak ini garam Himalaya. Ini warnanya, teksturnya apa ya, warnanya ngeping-ngeping jingga gitu, orange. Seujung sendok aja. Oke. Gunanya garam Himalaya agar enzimnya bekerja dan bagus untuk pencernaan. Tambah madunya 2 sampai 3 sendok makan. Jangan dicampur sama gula putih dan sirup ya.